Ilmend n yiwet n tmeɣra i yexdem ucennay Lani Rabaḥ ass n ssebt i tnaṣfa n tmeddit deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Wezzu, nemlal-it-id u nesteqsa-t ɣef leqdic n sin wussan, ass n ssebt d wass n lḥedd, ɣef tmaziɣt i d-thegga Berbère Télévision. Ad nsel i wayen i ɣ-id-yerra. I tazwara, ad d-iniɣ azul fell-awen, azul fell-ak keččini, isem-is timmad-ik. Ad iniɣ azul i yimsefliden, i warrac iḥemmlen akk tuɣac-iw, ad sen-iniɣ, ad sen-ceggɛeɣ azul d aḥmayan. Ad s-iniɣ Berbère Télévision, ad s-iniɣ i wigad iqeddcen akk ɣef wayagi, bon, d Imaziɣen akk i nella. Ad s-iniɣ, ad sen-ifk Rebbi afud ameqqran. Aql-aɣ akka, isem nekkni, isem wa yewwi-d, isem-is wa yecna s tmaziɣt, isem wa icennu s tmaziɣt, wa yettaru s tmaziɣt, wa ihedder s tmaziɣt. Ad s-iniɣ, ad wen-ifk Rebbi afud ameqqran. Aql-aɣ da, ma yella wacu i nezmer ad nsutuni isem-is akken nniḍen, aql-aɣ dagi yakk, isem leqdic-agi, isem yerna-aneɣ akk. Ad s-iniɣ i wigad iqeddcen mliḥ ɣef wayagi, ad ten-iḥrez Rebbi, ad sen-ifk Rebbi afud ameqqran. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Ṣṣala tameqqrant n ccna n uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Wezzu, ččuren-tt-id ilemẓiyen d tlemẓiyin i d-iruḥen ad walin Lani Rabaḥ. D yiwet n tmeɣra i ɣur ara d-nuɣal s ttfaṣil deg yiɣmisen-nneɣ d tedwilin i d-iteddun. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.